Ya mensen. Odi, odi, odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. Even dit even afmaken, dan gaan we direct starten nanga program Akofu na wi sani. Ja, dit even zetten, recording. En deze afmaken en dit zetten, ja mensen. Zo, zo, zo. Ya, dan un de baka, de baka, de baka. Pardon. Ya, brada, sisa. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu nen fu tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un alamala tide san teki a ten fu kon arki a program Akofu na wi sani. Divine, odi, odi, Orlando Steinbach, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Tapu na switi, switi sonde, tide na 23 januari 2022. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Dan tide na wan sonde, baka na mamanten neti pe un de. Mi e bari wan bigi odi tide ini a program Akofu na wi sani, o kon ini a program. Brada nanga sisa, en mi e bari odi dape na ini Sranan. Dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Sipaliwini, Boven Brokopondo, Drietabbetje, Guyaba kondre, nanga den sma dape na ini Paramaribo, Latour, Latour Pasi, Rangu Pasi, Sunny Point, ala den presi dape na ini Sranan, mi e bari wan dape wan bigi odi nanga ala lespeki fu Anana nanga sakafasi. Nanga den sma dape na ini Frans Guyana, Celine, Veroniki, nanga den mma, nanga ala den sma dape na Frans Guyana, nanga ala brada nanga sisa dape, mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Dan so mi e bari un dape na ini Europa, dape na tata kondre Zwolle, Utrecht, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Hilversum. Ala den sma dape mi e bari wan bigi odi, nanga ala den sma dape na ini Frans Guyana. Mi bari odi dape ba Frankrijk. Bayo, odi, odi. Marigate, odi, odi. Sinclair, odi, odi. Gazal, odi, odi. Nanga alamala dape na ini België dape, mi e bari un dape wan bigi odi. Mels, Patrick, Kathleen, Orlando. Voilà, dape mi e bari wan bigi odi tide nanga ala lespeki nanga sakafasi. Tide a program Akofu na wi sani. Wi o taki abra Luwangu, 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 brada. Ma eerst, san mi wani taigi un, brada, sisa. Tide tapu a grontapu ala so sani e psa, ala sani e psa, wan lo dyugu, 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 dyugu. Ma brada, sisa, san mi wani taigi unu, taki un no mus hori unsrefi furu furu san e psa tapu a grontapu. Omdat san ede, yu mus luku san yu kan du gi yusrefi. Yu mus sabi taki yu mus luku taki yu e nyan, yu e dringi, yu famiri de na fasi. Èn sorgu taki yu e luku dati ala sani e go bun nanga yu. Yu mus bribi tu tapu yusrefi, lobi yusrefi, èn waka na pasi san na Tata poti. Bika tide, wan lo sani, wan lo sani e psa. A manipulasi de tide tapu a grontapu fala bigi. Fala bigi, brada nanga sisa. Èn dati, efu yu go tumsi ini na manipulasi, èn poti yu ede tapu a manipulasi, dan yu o fasi. Yu o bruya yusrefi. Daarom san mi wani taigi un, brada nanga sisa, yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, yu mus abi wan sani ini yu ede. Mi kon tapu a grontapu, mi mus waka na pasi fu mi, èn mi mus arki misrefi. Bika sonten, sonten efu yu no arki yusrefi, èn efu yu no lobi yusrefi, brada nanga sisa, dan yu abi wan problem. Yu abi wan problem nanga yusrefi. A no nanga sma. No, nanga yusrefi. Omdat san, brada nanga sisa, luku. Wi leki libisama, te wi e kon a grontapu, wi e kon nanga noti. Noti, noti, nada, nada. Noti. A wan sani mi e brada bela fu. Nanga noti. San ede te yu e kon a grontapu no, yu e gro kon, yu wani abi ala sani fu a grontapu. Dati na wan problem. Want dati na sani san wi brada nanga sisa un no e ferstan taki A no ala san yu e si tapu a grontapu na leki, a no ala konfo san yu e yere tapu san de yu wani abi. Taki a e bari a yu tapu. No. No, no, no. San Nana Tata seni kon gi yu, yu mus lobi en, yu mus lobi den, yu mus aksepteri den, èn yu gi den grani èn lespeki den. Èn yu brasa den kon tron, taki yu nanga den kan tron wan, un kan ferstan unsrefi. Ma efu a Tata no gi yu san yu no musu abi, san Nana Tata no seni gi yu, no go suku. No go suku. No go proberi fu de san a no yu. No proberi fu waka pasi san Nana Tata no poti fu yu fu waka. A no so. Èn dati na wan sani san wi leki libisama, te un kon, un wani abi ala sani fu a grontapu. Ala sani. Wi e feti fu en, sonten wi e teki un anu, doti un anu, doti un ati fu du, fu abi nomo san wi e si taki trawan abi èn trawan e taki abra en. Èn dati na wan sani san wi leki libisama mus kmopo na en. Ma furu furu a manipulasi de zodanig taki wi e hankra ini en. Wi e sidon ini en. Na leki yere, ei, mi brada of mi sisa of mi neef, mi omu abi wan Apuku gado of abi wan obia, mi wani a obia dati. Of mi yere mi granmama a ben wroko, mi wani a yorka fu en. A no e go so. A no e go so, brada nanga sisa. Want san yu psa, efu yu no abi fanafu pikin, omdat san ede, konfo na fanafu pikin den e waka nanga yu. Den no e kon baka san san so. Efu na wan obia, na wan tra sani. Ma efu yu no abi obia san e bari yu koko, san Nana Tata no gi yu en, bika a obia dati na fanafu pikin a e bigin waka nanga yu. Fanafu yu waka ini a bere fu yu mama, na Nana Tata sabi kaba, Nana Tata poti kaba taki, na a manu, na a wodi disi, mi o poti wan obia na en tapu. Ma no taki te yu e gro kon na plotseling yu tron obia sama. Plotseling didon didon yu a obia sama. No, no, a no e go so. A no e go so. A no e waka so. Un no waka na a pasi dati. Taki un wani tron obia sama, un wani abi so. No, no, no. A sani dati a no wan bun sani. A sani dati na leki wan brada aksi mi san na fuka. Dan mi taigi a brada disi, fuka de ini ala sortu fasi. Yu kan meki fuka gi yusrefi. Sama kan poti fuka yu tapu. Yu ferstan? A no de wan fasi. Èn ala fuka no e kmopo wan fasi. Na leki yu no kan wasi wan kromanti wan Apuku watra. Na so a de. Yu no kan wasi wan ingi watra, dan yu poti wan Apuku watra, dan yu taki a ingi mus wasi Apuku watra. A no e go so. Èn dati na wan sani san wi musu kon ferstan. A sani san mi wani taigi un, brada sisa, taki, leki fa yu de dape, yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, yu mus sabi taki iniwan libisama abi en eigi konfo, en eigi yorka, en prakseri no de na wan leki yu prakseri. Èn yu sabi wan sani dati tu san mi o taigi unu tu trutu, bika sonten sonten wi e lasi. Un mus sabi taki un alamala basi fu unsrefi. Èn no wan sma na basi fu yu. Bika yu e meki yu e broko. Dan yu no go teki a sani disi fu kari sama basi. No, no, no. No du en noiti, noiti, noiti. Kari wan sama basi, a no trobi omeni moni a abi. O bigi a de, a no trobi omeni obi a taki a bari na en tapu. A no trobi, no kari en basi. No kari en basi. Kari na en nen. Efu a obia toch abi wan nen, kari na obia na nen fu en. Bika so a wani sama kari en. Yu ferstan? A dati mi wani taigi un, brada. Omdat sanede, un alamala sonten, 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 sonten fu unu, a no un alamala. Un e firi unsrefi taki, un e tyari unsrefi leki un e saka un ede. Yu ferstan? Un e syen fu unsrefi. Un e syen, yu abi wan kundu na yu fesi ede. Yu e syen yu yesi bigi, yu e syen yu noso bigi, yu e syen yu lepi bigi. No, yu no mus syen. Yu no mus syen suma na yu. Yu no mus syen taki yu na wan bakru fu yu famiri. Yu no mus syen taki wan kromanti e bari yu tapu. Yu no mus syen. Yu no mus syen noti. Yu mus lobi yusrefi. A no trobi fa yu e luku. A no trobi efu yu anu kron. A no trobi taki yu bele kron. A no trobi taki yu futu kron. Yu mus lobi yusrefi. Èn yu no mus denki taki sma mus lobi yu. Yu mus lobi yusrefi. Yu ferstan? A so yu mus tyari yusrefi leki wan libisama, leki wan konfo, leki wan yorka, leki fa nana tata poti yu, a so yu mus lobi yusrefi. A fa yu mama nanga yu papa poti yu tapu a grontapu, a so yu mus lobi yusrefi. Yu no luku taki a dati a langa wiri, mi wiri syatu. Yu no luku taki a dati mangri, mi fatu. No. Yu no mus suku fu tron wan tra libisama. Yu no mus waka wan tra libisama pasi. Want wan libisma kan moi fa a moi, ma en ati blaka. Wan libisma kan taki so moi, ma en ati blaka. Wan libisma kan rei wan heri diri diri wagi, abi ala sortu sani, ma en ati blaka. Dan san de ape? San de ape? Di mi wani gi unu disi, brada sisa, no syen suma na yu. Srefsrefi. No syen fu waka na pasi fu yu. Srefsrefi. Bika efu yu syen, yu o fadon. Yu abi mama, a di a kolo taki disi. A di yu so yu o poti fuka tapu yusrefi. Èn mi e taki yu e wisi yusrefi. Èn te wan libisma wisi ensrefi, èn poti fuka tapu ensrefi, a wan mama problem. Sonten yepi no de fu en. Bika yepi, a no man feni a yepi, bika yepi sidon leti na en, bika ensrefi mus lusu ensrefi. A dido dido sonten, sonten sma e waka omeni obia presi, den no man feni yepi. Den no man feni yepi bika den meki den eigi fuka. Den wisi densrefi. A densrefi, wan obiaman no man yepi, wan uman no man yepi, a yusrefi mus yepi yusrefi. Dati na wan mama problem. Èn furu libisama, brada nanga sisa, sidon nanga a problem disi. Furu fu den. Furu fu den sidon nanga en. Brada sisa, mi wani taigi unu disi. Taki wi leki libisma sonten, sonten wi e waka, ma un no e prakseri fa wi e waka. Yu ferstan? Èn un no e luku unsrefi na a fasi. Omdat sanede wi e suku libi tra sma libi. Wi e suku waka tra sma pasi. Èn dati na a problema. Brada sisa, dati mi ben wani gi unu, dan wi o waka go abra switi, abra go na Luwangu. Luwangu na wan konfo. A wan konfo san e waka tapu wan dagwe sneki. Hei! Yu ferstan? Fosi yu abi sama e taki na wan Luwangu, na wan, fa den e taki a wan Luwangu, no, a wan, fa den e kari a meti agri meti, mi fergiti. A den ben kari wan Luwangu, wan, mi no sabi, mi no sabi moro. Ma mi o taigi wan sani dyaso. Furu fu unu, un waka go a presi. Un si, un go a konfo presi. A no so? Ma on ten un si wan Luwangu bari, dan waka kon, dan kon dansi. Kande wan fu unu, kande tu fu unu, kande dri fu unu, kande si. Ma a konfo dati, furu sma, a no e bata furu sma koko. No, no. Èn a konfo dati, sonten, sonten te a de. Hei, ho, hei, ho, hei, ha. Sonten, sonten. Te yu si a konfo dati waka kon, dan a bari kon, of a kon dan a dansi. Dan ini wan konfo prei fu wan pranasi. Yu ferstan? Dan so a e waka kon, dan a e kon dansi. Ma te a e kon dansi, a no e tan langa. A e gwe. Ma a fasi fa a e dansi, ati nono brada. Na leki a Aisa, leki a fodu. Na srafi. Te yu si Luangu e dansi, yu o prakseri a wan kori dape, bika a e dansi precies leki wan fodu. A e dansi. Te mi e taki dansi, son spesi fodu e dansi, den e go so anga den anu. Un mus luku furu a kori dape. Bika te wan Luangu kon dansi, a e lolo en skin. Kon taki a no lolo, a e drai en skin. Dan a e so te a poti anu ini en baka, dan a e drai en skin. A so a e dansi. Èn a fodu, na so a e dansi tu. Èn e dansi anga en anu leki fa yu e si sama e dansi anga den anu. No. Yu mus luku a skin, a heri skin a e drai gi. A heri skin a e dansi. Èn e meki den sani disi san yu e si san sama e meki. Bari lele lule lulu ala sani sani den bari lele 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 lele. No. No. Te a fodu waka kon, a Luangu, bika den tu, den dri, na Aisa, na fodu, na Luangu. A den dri dati e waka tapu dagu e sneki. Yu ferstan? No. San mi e, sanede mi seki mi ede, bika mi aksi Titi taki fa anga a Luangu, a loko. A loko no e waka tapu wan dagu e sneki. Ma a loko e tan ini wan olo. Ma a no e waka tapu wan dagu. A dido dido, te wi e de a presi, te wi e si sama e bali lele, den trowe a pemba so a gro. Den du so, dan den du ala so bala lelele. Ma mi o taigi unu. Wan fodu, wan Luangu. A no lelele. Den tapu den tongo. Leki a Luangu. Te yu yere a Luangu tongo. A no leki a Kromanti tongo. A de helemaal tra fasi. Luangu kondre. Da Afrika. Ho. A tongo dati e taki te anga dei tide na Afrika. Yu ferstan? Te a man dati e waka kon. Yu ferstan? A man dati moro furu, te yu wasi, moro furu a wan blaka biri e wasi. Èn en no e wasi en heri skin. Moro furu na en ede e wasi. Yu ferstan? Dan yu taki. Yu ferstan, brada nanga sisa? San mi wani taigi unu tide, a Luangu konfo disi, en no e bari tapu ala sama. No. Omdati a konfo disi a wan gaan pranasi, a wan gaan konfo taki a man disi moro furu a wroko fu en. Na ini a dungru, wi e taki dungru, ma a no dungru. Ini a dungru fu, ini a krin fu en, a de, a e du a wroko fu en. A den dri disi moro furu e waka a sem pasi. Sonten, sonten te yu si sama, sonten yu na prei, yu e si sama e prei fodu, dan den e prei na a nai, den e prei a Aisa, den e prei a fodu, den e prei a Luangu. Yu ferstan? Dan dido dido, den e si dan kande dan ini a pranasi o kon. Dan den e si dan den waka kon. Dan sonten, sonten fa mi taki, sonten sma o prakseri a wan tyiman e de ape e waka kon, bika sonten a e bari tapu wan sama. Ala den dri. Dan sonten den o taki a wan tyiman de ape e dansi, want a e dansi a sem fasi. No, no. No, no. A no so. A no so a de. Te yu wani sabi taki na dati de ape, den go piki, den go na en. Èn a man dati, a Luangu, no e taki kriyoro tongo. No. Srefsrefi, no wan pisi. No wan pisi a e taki. Soso a tongo fu en a e taki. Yu musu man ferstan. Èn fa yu e ferstan? Wan Luangu o bari a yu tapu. A dido dido so. Yu no e si a konfo disi furu. No. Èn te a waka kon, èn e tan langa tu, dan yu gwe. Efu a wan prei, wan pranasi prei, dan yu kon, dan yu dansi, dan pe a dansi kande wan poku of kande, no, sonten a wan poku nomo, dan yu gwe. Bika a no e kon fu taki, a no de fu taki. Dan yu kon bari odi, odi, dan yu gwe. Yu ferstan? Sonten yu kan si. Te a waka kon kande, dan kande wan problema de kande, dan yu si a kon taki, dan a waka gwe baka. Ma moro furu a no e waka kon bika a sama no man ferstan. No. Obia. Obia. Èn ala obia abi waluwangu. A no ala obia. Waluwangu. A no ala pranasi abi luwangu. Kon taki a no ala famiri luwangu de ini a bere. Yu ferstan? A dido dido, yu si furu sama no e taki abra luwangu. Bika a sabi no de. Te mi taki a sabi no de, a tongo no de. Futu a ken. Na so. A dido dido. Ma sonten un no prakseri. Na konfo dati no de. Omdati san ede, a hamba. A sonten, sonten. A moro furu. Ei, ei, ei. A de na en posu. A sa de. A de na en posu. A e hamba, a e hanka na en posu, a e dape, a e hanka moro furu. Yu ferstan? Sonten, sonten, te yu sreka wan watra gi a fodu, gi a aisa, dan sonten, sonten, dan sonten yu e si sama e poti sonten luwangu wiri na watra tu, bika sonten, sonten den e waka sama. Want dan te yu wasi a luwangu, te yu wasi a fodu, te yu wasi a aisa. Yu ferstan, brada, sisa? Ma no ala ten yu e du dati. Omdat, hey. Na te a krutu krutu na obia nanga a sama, a asi fu den konfo, dan so den e sreka den watra son leisi. Yu ferstan? Wi alamala sabi taki iniwan konfo abi en eigi wiwiri. Iniwan konfo abi en eigi dringi. A luwangu na a blaka bere e dringi. Yu ferstan? Te yu dringi a blaka biri, te yu sabi, ini a dringi fu en, a e poti altijd pikinso pemba ini en. Un sabi san ede? Fu teri na a fodu. Bika sonten den tu e waka, dan sonten dan den e dringi den tu. Un ferstan? Un mus sabi wan sani dyaso, san mi wani taigi unu. Taki, un no meki sama bruya unu. E taigi unu taki, wan luwangu de a yu tapu koko. Wan luwangu e waka nanga yu. Bika pranasi fu pranasi. To? Pranasi fu pranasi. Èn son pranasi no abi luwangu. Den no de. No. Omdat a konfo disi, di den bigi wan fu unu kmopo Afrika kon, a no ala presi den luwangu kon, den sama waka go. Mi no taki bika pe den go, pe den waka go, bika dan yu o yere mi taki so, mi taki so, no. Den sama fu pranasi, den sabi. Bika iniwan pranasi, Pe den abi den posu pe libisma e go, e go poti tangi. A den pranasi sama kan de taki ai, luku dyaso. A wan Luwangu de dyaso. Na disi de dyaso. Dan yu poti so na a posu disi. Bo no go suku Luwangu. No, no, no. Un libi den sani dati, un libi den konfo na den lostu. Un no mus go wiki sani san no wiki. Yu ferstan? Wan leki fa mi taki, na Luwangu. Te wi e taki fu Luwangu, na leki te wi e taki abra fodu. Na konfo. Te yu e si sama e waka abi konfo prei, dan yu mus sabi taki ala ten den teri den Luwangu na Aisa, na fodu, na fosi. Bika yu sabi san ede? Bika wi alamala e waka tapu den ngingi kaba. Wi alamala. Ini den konfo tu. A dido dido yu e si den teri den konfo disi a fesi. Omdati den konfo disi e tyari furu hebi san wi e trowe na den tapu tyari gwe. Wi e waka tapu den anga furu hebi. Yu ferstan? A dido dido yu e si a pisi tori dati. Sonten yu e si den no e prei Luwangu na son presi, na son pranasi. Omdati den pranasi, iniwan pranasi abi den fasi fa den e prei den konfo poku. Yu ferstan? San mi wani taigi un, brada nanga sisa, abra Luwangu. Pardon. A no abi furu fu taki abra den konfo disi. No, no. So a aksi san na prodo fu a Luwangu. A no de. Omdati na a konfo disi no e bari taki kon e waka kon, dan un kon ini wan prei, of wan sma e gi wan prei a wan presi, dan yu si a waka kon. No. Un no si dati. Efu wan kan taigi mi taki o te un si wan Luwangu bari wan kondre, wan presi, gewoon wan, mi no kali, mi no taki dati. Wan soma, wan presi, dan yu si a waka kon. Den si den e prei ala sani, te den e prei Luwangu, ala sama. No wan konfo no e kon. Efu yu si wan kon, a wan koriwan. Te yu de a pranasi, dan yu si en. Dan sonten te a waka kon, kande yusrefi no prakseri taki wan Luwangu de ape. Want dan yu o si ini a Aisa, ini a fodu. Den si a, den prei a Luwangu, den si a e dansi a srefi fasi, yu o prakseri. Huh? San e psa ya? No. Na en de ape. Na en de ape. Èn no e taki noti, a e dansi fu en. Ma son sama no sabi. Na obiasama san de ape, a sabi. Den pranasi sma sabi. Èn dan yu si den go brasa Luwangu. Bika den breiti te a waka kon, bika a no e kon leki fa mi taki bifo. A no e waka kon gemakkelijk. No. Dati na Luwangu. Te a e taki, a e taki tranga tu. Ma a no e taki tranga leki fa Kromanti. No, ma a e taki tranga. Ma a tongo fu en na wan moi tongo. Yu ferstan? A wan moi tongo. A no wan brokobroko tongo. A no wan mekimeki sani. No. Yu ferstan? A dati na a pisi tori fu a Luwangu, brada sisa. Omdati furu fu a konfo di den no taki, no de fu taki. No, no. Srefsrefi. Na wan srafi konfo. Na leki a Aisa, leki a fodu. A so a de. Omdati san mi wani taigi un, brada sisa, un mus sabi, yu abi konfo san a lobi bari, yu abi konfo san e srafi, na Aisa, Aloko, na Luwangu. Aloko no srafi, mi no taki Aloko srafi, Aloko na wan faya faya konfo. Te mi taki faya, a fasi fa a e waka kon, na a e teki a asi fu en heri skin. Maluangu, dan a e waka kon, a e waka kon srafi, dan a e kon taki. Na a taki wan fu en, yu o si taki a taki pikinso hei, ma a fasi fa a de a skin, a de rustig. Kowru srafi. Yu ferstan? Den wan san de nanga tumsi, de nanga barbari, nanga, a no taki feti, ma san a e gro, a gro a heri skin. Na Apuku, a Kumanti, a Tyiman, yu ferstan? Nanga ala den tra konfo san de, a leba son ten kon, tu tranga solisi, ma na altijd, want un sabi a leba wan Kumanti. Yu ferstan? Nanga ala den tra konfo san de, den isri, den man taki den isri gado. Yu ferstan? A den man dati yu e si e waka kon e kon nanga ala den ede, taki den leki den ede drai. Yu ferstan? Kon poti en so. A den man dati. Ma te yu e go nanga den srafu wan, dan yu abi a Aisa, a Fodu, a Luangu. Yu kan poti sonten na a leba ini a pasi dati tu. Yu ferstan? A so den man disi e waka, a so den uman disi e waka. Yu ferstan, brada sisa? Ma un mus sabi san mi wani taki tide tru. Wi leki libisama, un no sabi san Nana Tata gi unu. Un no sabi fa sonten un waka nanga den konfo sama, bikasi Nana Tata poti yorka, poti konfo fu waka sama. Ma sonten, sonten wi e brui unsrefi. A no taki a Nana Tata poti un fu bruya. No, wi e brui unsrefi, omdat sanede wi e brui unsrefi. Un no sabi fa, wi e denki taki un no sabi fa un go waka nanga unsrefi. Omdat sanede wi e denki a konfo na wan heri tra sortu sani. Wi e denki taki na wan erf sani san un erf fu famiri, fu yu m'ma, fu yu p'pa. No. Un no erf noti. A erf san yu kan erf na efu yu papa, yu mama, yu granmama, yu granpapa go teki sani tyari kon ini a bere. Dan yu kan erf dati. Ma efu yu famiri no du dati, dan san Nana Tata gi yu, a no erf yu erf. A no erf. Yu no erf noti san yu m'ma libi a baka, san yu p'pa libi a baka. Of yu p'pa Apuku of wan Kromanti, dan yu abi en tu, of wan Aisa, dan yu abi en tu. No. Èn dape na a bigi manipulasi san wi e denki, èn dati na wan sani san wi e brui unsrefi. Wi e brui unsrefi omdat sanede wi e denki taki den man e taki a kulturu. No, a no wan kulturu. Srefsrefi. Yu e tan nanga denki kulturu, kulturu, winti kulturu, disi. No. A no wan kulturu sani. Na so wi de leki libisama. Wi abi yorka, wi abi konfo, dati na unu. Ala sma tapu a grontapu. A no trobi Sneisi, blakaman, weti sma, a no trobi. Wi no taki weti sma, Europeana. A no trobi. Èn dape yu e si taki sma e lon, e denki, ya mi du ya, san mi p'pa ben abi mi du, san mi, no. San yu mus du, na fu yusrefi. San yu mus waka, na yusrefi pasi yu mus waka. A no yu m'ma pasi yu mus waka, a no yu p'pa pasi yu waka, a no yu granmama pasi yu mus waka. Efu den go teki, na te a waka kon na yu, dan yu mus sabi taki luku, na pasi disi mi e waka, na pasi disi yu abi fu waka. Yu ferstan, brada sisa? A so a pisi sani disi de, omdat sanede wi alamala, brada sisa, wi e denki taki a sani disi mi musu, ya, yu musu. Yu musu waka, yu musu waka yu pasi. Yu de verplicht. A no de no wan tra fasi. A no trobi yu p'pa, yu m'ma go teki, je bent verplicht om het te volgen. Te yu no volg, yu o bari. Tra sma Den go, den taki mi no wani du, mi no, ik wil niet meedoen. Yu no wani du mee. San yu p'pa, yu brada, yu p'pa, yu granp'pa, yu papa libi a baka. Sanede yu no wani du mee? O, a no mi go teki. Fout. Fout direct. Yu no kan taki a sani dati. Want yu no sabi san den, san konfo san den go teki, san den du, san konfo du gi a famiri. Of yu no wani sabi, yu no wani yere fu en. Ma yu e libi ini en, yu e gro ini en, yu e kon abi ini en, den no wani yu sabi noti fu en. No, a no e go so. Want unu no sabi taki Nana Tata poti ala den konfo tapu grontapu, a no trobi sortu konfo nen. Sma e kosi bakru leki law. Ma pe a bakru kmopo? Suma meki a bakru? A no Nana Tata? Suma meki yu? A no Nana Tata? Dan fa yu kan kosi wan konfo nomo? Fa yu kan yagi wan konfo nomo, ma den trawan yu no e yagi? Sanede yu no wani teki a wan konfo nomo san yu mama meki tyari kon, of yu granp'pa tyari kon, yu no wani du noti fu en? Na a sani de a manipulatie. A sani de a niet weten. A sani de yu no e luku san e psa. A sani de yu no abi ai, yu du, yu ai tapu. Want efu yu ben luku taki, ei, a famiri e waka bun, ala sani e go bun nanga a famiri. Mi pikin e leri bun, mi pikin abi disi, dati, mi e abi a bun, mi masra. Mi ben taigi un taki, iniwan sani san e psa, wan bijkracht de altijd. A no trobi. Wan oso no e bow kon zomaar toch. Fa a oso e bow? A no libisma e bow en. Wan pikin no e kon na grontapu zomaar toch. A no so? Èn wan koloku no e kon zomaar toch. Efu wan konfo no gi yu en toch. Pe a konfo kmopo? Pe a koloku kmopo san yu e geniet? Wi e meki wan, omdat san na sani toch. Wi libisma, na so un no e si, un no wani bribi. Un wani si, dan un e bribi. A daarom sonten furu konfo, te yu si den waka kon, toch, den wani meki yu sabi den de, den meki yu si den, trawan e naki yu, trawan e kon prei nanga yu skin. Èn trawan e meki yu siki tu bij. Te tranga yesi. Dan te un yere wan konfo du dati nanga unu, dan un e taki konfo no bun. No. A no so. Un lobi kosi konfo, ini ala sani un e kosi den. Un e poti den wisiwasi. Omdat sanede, yu no man abi, of yu no man du san yu wani du. Yu ferstan? Dan un e go, dan un e bari den sani gi den konfo, dan un e taki sani nanga un mofo, dan un e prakseri, un e taki, un du gevaarlijk. Ma san mi e leri un taki altijd, brada sisa, konfo de ala sei. Eenmaal 24 uur. Altijd wan de na lontu. Altijd. Ma yu no man si den. Èn daarom, brada sisa, san mi wani taigi un tide. No meki fowtu. Te yu kon tapu konfo, no meki fowtu. Ma wi libisma, wi e meki fowtu. Ma te yu kon tapu konfo, no meki fowtu. Proberi no meki. Omdat sanede, proberi no taki sani nanga yu mofo zomaar. Sondro yu no denki. Èn logisch, un sabi taki noti no e pasa zomaar. Noti. Wan sani de altijd bikasi dati mus pasa. Altijd. A no trobi san nen. A no trobi wan sma dede. A musu pasa. Na so. A no trobi fa libisma dede. A no trobi fa libisma de. A siki fu en. Bika na so a mus waka. Tide tamara yu opo, tide tamara, tide yu opo go sribi. Te wan mati opo, yu no man wan opo uit bedi. Of plotseling mindri neti wiki, yu ede e hati. Plotseling yu si ala sortu sani na yu fesi. Èn a sani fu unu, brada sisa, un musu denki bifo un taki sani. Sonten atibron e meki yu taki sani, ma sonten atibron no e tyari bun noiti. Ma sonten atibron kan tyari wan bun tu. Bika te atibron kon e lusu sani san ben de kibri. Yu ferstan? Te a kon meki trawan kon sabi taki, o, na so. Sonten na atibron wan konfo baka kon fu tyari a lusu san a famiri kande abi omeni yari, of a famiri na oso, a e suku fu en. A dido dido san mi wani taigi unu, brada sisa. Un no meki fowtu, lawlaw fowtu, pe later a o taki sani nanga yu mofo zomaar, dan later yu abi spijt fu en. Èn un no musu luku taki wan sma e kon taigi un wan sani, èn feni taki a sma e taki taki tumsi, of a sma e prei sabi tumsi. No, bika wi libisma, sonten te yu e meki fowtu, yu no e si a fowtu san yu e meki. Sonten yu e taki sani, ma sonten yu no sabi san yu e taki. Na te wan trawan kon, den taki, ei, yu no mus taki so. Of fa yu taki so, a no so yu ben taki. No kisi atibron. No kisi atibron. Go sidon, aksi a sma fa yu e bedoel. No go taki, a yu wani prei sabi so. No. A no sabi so a sma e prei gi yu. San yu no e si, a sma e si. Sonten a kon fu bari ede, yo. Ma a sma no sani dape si taki a no a kon, a kon fu taki mi na wan ingi. Ma te yu luku, a no wan ingi dape. A sma si taki a no wan ingi. Ma yu e kon nomo no, na ya na ingi bari. No, a no a ingi. Den aksi fa yu du sabi. Dan a sma o leg yu uit. Ma yu no mus tan hori fasi, ya na ingi, ya na ingi. No. Of san yu sabi, yu no sabi noti. Ya kon yu e kon, a dati den lobi taki anga fu den yonguwan. Omdati son bigisma denki taki na den wan, of son obiasma denki. Want te yu go na wan obiakampu, yu taigi a obiaman taki luku so, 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 a obiaman taki na san yu kon du na mi. No. A no san yu go. Want a konfo di yu go na a obiasama, na a konfo yu tyari yu go dape. Èn a konfo wani taki a obiasama mus du san a wani gi en. Yu ferstan? Sonten a obiasama kan si son sani, ma no ala sani. Want a no ala sani a konfo e sori yu. Te a yuru doro a konfo taigi taki ya, meki a man du so, meki a man du so. Of luku a watra san meki a fergiti fu poti so wan sani. Ma a no kan taki na obiaman taki no, na san watra ete e meki. A no so e go. Èn dape yu e si pe fowtu e meki. Dape yu e si a tranga yesi fu wi libisma. A dape yu e si taki wi libisma, un abi wan sani unu, taki un no wani meki sma taigi un noti. Un no wani si un fowtu. No. A no so. Omdati san ede, brada sisa, wi e frede gi unsrefi. Wi e frede gi unsrefi, bika un sabi sonten unu baka koko taki wi e meki fowtu, èn wi e si san wi e meki, ma un no wani meki kon taki fu gi taki ei, mi meki fowtu. Un abi wan sortu fasi ini unsrefi leki yorka, tak' un no wani kon. Ma un e yere na baka ede, ei, san yu e du no bun. Go aksi pardon. Ma tranga taki un e denki un tranga, of un denki un na basi fu basi. No. Na konfo na basi fu basi. Na obia na basi fu basi. Bika wan obia na krakti san Nana Tata gi en, en na basi fu basi. Yu ferstan? A dido dido yu e go na wan obia bika en na basi fu basi. Wan truku obia, a no de wan san e prei obia sama. Wan san Nana Tata gi, A no wan san go teki, wan go meki. Verstaan? Èn dape na wan sani san wi alamala mus ferstan disi taki iniwan libisama musu waka den pasi. Iniwan libisama musu ati na densrefi. Èn iniwan libisama mus lobi densrefi. Èn yu mus respeki ala libisama, ala konfo, ala yorka. No afrontu. Efu yu afrontu, aksi pardon. Teki yu krabasi. Poti watra, poti malasi watra, poti sukru watra. Efu yu e faya, yu ati e bron zomaar. No go didon so. Te yu no sabi tapu sanede yu ati e bron, sanede yu e krei, te yu no sabi. Sonten yu sabi, dan yu teki krabasi, dan yu aksi Anana Tata pardon. Èn aksi den wan san Anana Tata seni kon gi den konfo. Èn den wan san go a sabana fu masei pasei. Aksi den pardon. Kowru den ati, kowru yu ati. Want efu yu no du dati, brada nanga sisa, yu o sidon nomo, sidon nomo, sidon nomo, e bari krei. E feti nanga yusrefi. Dan a lusu san yu e suku, yu no o feni en. Te yu no du dati. Want wi leki libisma, leki yorka, lusu de ini iniwan sani. A no trobi fu a bigi, a no trobi fu a pikin, lusu de. Ma sonten a no e kon gemakkelijk. A no e kon gawgaw. Yu mus waka pasi. Yu mus waka na pasi, a no trobi o langa, yu mus waka en. Omdat sanede yu abi fu wroko na yusrefi. Èn a ten fu feni na lusu, yu abi fu waka wan langa pasi. Omdat sanede yu mus tyari a lusu kon na ini yusrefi. Èn dati furu fu unu no e ferstan. Èn di unu no e ferstan, wi e lon go a kerki, dan wi e trowe ala den sani fu unu. Omdat sanede un de nanga esi nanga gaw. A bribi san un no abi na un tapu unsrefi. Èn a bribi san un no abi tapu Anana Tata. Dan wi e lon go a kerki, wi e lon trowe un sani. Dan wi e prakseri un fri. A kerki o fri mi fu ala sani. A pater o begi gi mi. Anga san a pater o begi gi mi? Sortu makti a pater abi fu lusu mi? San na a gebouw san o de dape san o lusu mi? So wi e lei. A e taki ya, sensi mi go a kerki, mi fri. Ye, a kori den e kori yu. Yu e kori yusrefi. Want ini yusrefi yu sabi, bika te yu e go didon ini bedi te neti, of te yu waka a strati neti, a so yu e si ala sortu sani. Want un denki konfo e gwe? Un denki den sani e gwe? Te un lon go a kerki? Wi e hori unsrefi a spotu. A lusu de na yu, a lusu no de na kerki. A lusu de na yu leki libisama. Èn dati na wan sani san un no e man begrijp. Un mus lusu unsrefi fu ala problema. Sonten na wan law sani san a lusu, pe a lusu de. Sonten a gewoon wan batra watra yu mus teki dan yu dringi. Wan grasi watra, wan krabasi watra, un mus dringi. Un taki un mofo, dati kaba. Ma a sani fu wi libisma na so, un libisma, un lobi meki wan obiasama taigi un taki ai so yu mus du. Brada sisa, yu mus taki nanga yusrefi fosi yara. Yu mus taki nanga yusrefi fosi. Luku san yu konfo e taigi yu. Èn sonten, sonten, sonten wi e taki, ma un no e kisi piki, dan un denki taki na konfo, na arki, dan un denki taki a yepi no de. No. Un mus gi unsrefi a ten. Bika un sabi, dan yusrefi o piki yusrefi. Ma te a yuru no doro, wakti rustig. Te yu wakti rustig, dan yu o si. Maar sowan fu unu no wani wakti. Èn sowan fu unu, un e si sani, ma un no e go du en. Un e yere a konfo e taki, ei, go du disi. Of un e go na wan trawan taki, ei, yongu, wan sani, mi si wan sani, mi si so, so, so. Dan a sma no, a tra sma san e go taigi yu. Kande yu prakseri a sma e lobi yu of a sma e mene nanga yu. Dan a sma o taigi yu law. No, kon go na wan bonuman, kon go na wan obiasma, kon go. Ma a konfo taigi yu precies fa yu mus waka. Precies. Waka so, waka so, waka so. Yu no abi no wan sma fu taigi yu noti. Yu mus si en so, na leki yu de na wroko, a manager, a supervisor taigi yu taki, ei, go skrifi wan brifi, ma so yu mus skrifi a brifi, so yu mus skrifi a brifi, so yu mus skrifi a brifi. Yu e go du en toch? A no, yu no e go du en. Of yu de na at'oso, of yu e yepi sma, yu sabi a sma musu nyan, a sma taigi yu taki agri kiri, san yu e go du? Yu no go meki nyan gi en. Yu no go du dati. Ma san yu e taigi yusrefi, e taki nanga yusrefi, te den konfo e taki nanga yu, yu no e go du en. Yu no e go du en. A dati un mus prakseri. Dati un mus denki san e psa nanga unu. Te un e bruya. Omdat un no e arki unsrefi. Un e sidon tapu a sturu. Yu e firi wan sma e skopu of wan sma e sutu yu na yu bele. Ma yu e sidon nomo. Un no e du noti. Efu yu e firi dati, dati taki yu mus opo tapu a sturu toch. Yu mus opo. A e sutu yu na yu futu, yu mus opo pe yu sidon, yu mus bigin waka. Opo gewoon. Ma yu e sidon, ma yu e sidon, yu e firi a sutu. Ma yu no e du noti. Of yu e firi wan sma e pusu a sturu fu yu. Yu no opo luku san e pusu a sturu. Yu no aksi, ei, san e psa dyaso? Ma yu kan e dyompo opo, dan yu lon. No. Yu mus aksi san e psa toch. Un mus sabi taki ala sani di a lontu, san na Tata poti gi unu, na gi wi. Sonten kan, sonten libisma meki trawan ogri. Dan yu abi feti den. Want yu no wani meki wan sani du yu ogri. Yu ferstan, yu abi feti. Èn dati na sani, a no ala leisi te wi e waka, of te wi e si sani un mus feti. Yu mus sabi oten yu feti. Want yu skin o firi en, yu skin o denki, yu skin o taigi yu taki, ei, no, san de dyaso no bun. Èn dati na wan pisi san un mus kon denki bunbun, taki wi leki libisama, wi abi someni makti. Un kan du ala sortu sani. Ya. Maar un no e du. Yu sabi son libisma abi konfo. Den no e du noti nanga den ala. Son libisma e waka nanga den bun konfo, na den ala konfo bun. Ma son libisma abi konfo san kan sori den ala sani. Èn son libisma no abi dati. Den degedege, den waka slow. Ma yu abi konfo san e waka hesi. Èn den konfo dati e waka hesi, den sma e libi den gewoon. Un no sabi taki un mus gi un konfo wroko. Want efu un no du den wroko, den kon lesi, èn den go sidon, èn sonten den meki du law sani. A no direct lawlaw sani. Ma den e fuga. A daarom sonten un e fuga unsrefi, omdat un no e wroko nanga den konfo fu unu. Fa yu e wroko nanga den konfo? Yu mus taki nanga den konfo toch. Yu mus taki nanga den. Ei, baya, mi o go meki wan eksamen tamara. Un kon snapu nanga mi nanga lespeki nanga sakafasi. Meki ala sani waka bun. Sonten, sonten, kande un kan sori mi san mi mu abi fu du bifo mi go dape meki a eksamen. Na so, na so yu e taki nanga yusrefi. Dan kande a neti yu go sribi, wan sani, wan konfo waka kon taki: ei, teki so, teki so, du so, dan yu go. Un si toch? Want na Tata gi un konfo fu san? Begeleid un toch? Ya toch? Yu m'ma, yu p'pa, yu granp'pa, yu granm'ma go teki bakru, go teki yorka. Fu san? Fu kon a fesi toch? So wan den go teki fu du ogri. Ma den wan san teki fu du bun, a no dati den du nanga den. Fu meki den yepi den kon a fesi. Èn meki den pikin leri a skoro bun. Ma fu dati. Dan sonten, sonten efu yu abi den, gi den wroko. Gi den wroko, no meki den go taigi taki yu mus go du so, gi den wroko. Taki nanga den. Pardon. Pardon. A no wan syen. A no wan sani, solanga yu sabi, yu anu krin, yu ati krin. Solanga yu sabi yu e waka na a pasi fu a Tata, a so yu abi fu waka. Solanga yu e lespeki yusrefi anga trawan nanga a Tata, dan yu no abi fu fuga, yu no abi fu syen fu noti. No, no, no. Na wi libisama abi a denki. Ya, un lobi taki sma o si. Wi e syen taki, wi e frede taki sma o si, sma o taki. Dan san meki den taki a den sani? Solanga, leki fa mi taki, solanga yu no e du ogri, yu no abi fu syen fu noti. Noti, noti. Na san a de, a san a de. Yu no kan kenki yusrefi. Yu no kan kenki na bere fu yu. No wan sma no kan wasi yu uit wan bere, a no e bestaan. Yu e tan ini en. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ben Kino Fiet. Kon bari den sma na Facebook. Odi, odi, nanga YouTube. Nanga ala lespeki, nanga sakafasi. Kon meki a sani skin so bigi, dan mi kan leisi ala sani na a fasi. Kon weri mi bril even snel snel, fu meki ala sani kon bun. Mensen, goeiedag. Ala sma na pe, Yvonne Jong, odi, odi. Bayo, Bayo, na pe na Frankrijk, odi, odi. Lespeki, lespeki. Divine, odi, odi. Orlando, na pe na België, odi, odi. Letitia Gore, odi, odi, lespeki. En Craig Restful, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Merlin Afusensi, odi, odi. En dan hebben we Karina Sama Peitje, odi, odi. Wan moi langa nen dape. Odi, odi. Wat Peter Karen dape na uit Holland Zwolle dape, odi, odi. Lespeki, lespeki. En dan hebben we Doreen Acton, odi, odi, lespeki. Gerald Ford, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dan hebben we Jim Lawrence, dape na Tata Kodre, odi, odi. Cecilia Breinhardt, Bustam Retam, odi, odi. Marjorie Sprenger, odi, odi. En dan hebben we, gaan we verder. Henry Denan, odi, odi. Krachtig, ai, ai, sweetie. Elaine Breinhardt, odi, odi. Tamara Ego, leki fa un taki. Lespeki, lespeki. Vanuit Amsterdam Zuidoost, moi tori, odi, odi. Saskia. Sakta wat? Aida, odi, odi. Oh, daar hebben we Vivian. Odi, odi, Melan van der Veer dape na Iswala, moeder van de Karen. Johnny, daar maar dape. Premi, Ricardo, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. Makela, Makela, odi, odi, fa fu yu dape nanga meisje fu yu, ala sani switi, moi, moi, moi. Diana Richard, odi, odi, Glenda Meynals, odi, odi, Deselti te Spear, odi, odi. Grani nanga lespeki nanga sakafasi. Charles Becker, brada, fa fu yu dape, ala sani bun. Freko, Freko. Lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi dape na Tata Kondre. Sweetness, Mari, odi, odi. Sweetness Fari, odi, odi. Kathleen Justina, odi, odi. Dan gaan we even daar naar boven, naar beneden. Luc Babel, odi, odi. Sandra Herbertson, odi, odi, fa fu yu, ala sani moi. Moi tori, moi pori. Michelle Banel, odi, odi. Melan van der Veer weer, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Rosita Misidjan, odi, odi, sisa, fa fu yu, ala sani switi, moi, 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 moi. Dan gaan we even weer even kijken wat ik gemist. Giovanni Hector, dape na Tata Kondre, odi, odi. Grani en Mundo Wentje, odi, odi, dape na in Rotterdam. Grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. En mi sabi Giovanni Hector ben de Sranan Kondre. Si moi foto fu yu, brada. Genieten, genieten. Kuneti, kuneti. Gili, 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 dape na Rotterdam. Sabayo Dei, Sabayo, odi, odi. Ivan Febus, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. Melan van der Veer weer, odi, odi. Sentia Garden. En daarvoor Seila Klas, odi, odi. En daarvoor Shirley Beauty, odi, odi, grani, grani. Heida Jen Wondel, odi, odi. Griselda Kaser, odi, odi, soso lobi. Carmelita Health, odi, odi. Marion Dorson, odi, odi. Nesta, Nesta, odi, odi. Loloi Koning, dape ini. Mi no taki. Alis pa mi verkeerd. Marion Dorson weer. Rosita Richard, odi, odi. Marion Dorson weer. Bibi Kala, odi, odi. Maureen Michelle, odi, odi. Koman Meike, odi, dape na Sranan Kondre, dape na ini Javaweg. Len Tutu Kondre, ala den sma dape, odi, odi, en daarvoor Deshaun Schenker, odi, odi, brada, fa fu yu, ala sani switi. Efu wan tori de, seni mi wan app even. Dan un kan taki. Loi, Loi Koning weer, odi, odi. Sonja Burstam, odi, odi. Melvin M. Cyril, odi, odi. Jerry Koning, odi, odi. Even terug, Richelle Banel, odi, odi. Peter Antinon, odi, odi. Lespeki, pardon, lespeki, lespeki. En Conchita Winter, odi, odi. Yvonne Young, odi, odi. Conchita Winter, efu a tori dati e sanga, dan ingi e dren so, dat betekent, efu a ingi e aksi fu en nefi toch, e kon ini boskopu, dan yu abi fu go bai a ingi nefi fu a ingi disi toch, want anders, sonten, sonten yu o kisi probleem. Efu ala leisi e dren nanga en, dan yu go bai a nefi gi en. A dati yu abi fu du. Want na en kon sori toch, dan yu go bai a nefi gi en. En te a e kon taki a tongo nanga en, dan te a taki mi e kan leri a tongo. Dan sonten, sonten te a e kon, dan yu sabi san a e taki. Dan yu nanga en kan taki. Mels, Mels Rudolf, dape na ini België. Odi, odi. Sani, Sranan Dema, odi, odi. Bayo Baka, odi, odi. En dan hebben we Bremi van der Veer. Bremi van der Veer, dape na ini Groningen, odi, odi, yu nanga famiri fu yu, ala sani switi. Moi tori, moi tori. Grani, grani, grani. Desi Hal, odi, odi. Oh, Desi, je kan terug naar de programma gaan luisteren, hoor. Is niet erg. Of je kan naar YouTube. Of het gaat nog steeds in Facebook zijn, oké? Elaine Bruinart, odi, odi, Tamara Tori Sreka. Iberstan. Wi o taki a tori, Tamara sisa. Yere, a bun, a bun. Kon mi luku efu mi kan antwoord a posi dati san yu skrifi. Ma Tamara, un kan taki a tori efu yu wani dati, wi e taki a tori. Tamara Vincent Dormskamp, odi, odi. Grani, grani, grani. En Frans Caro, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Conchita Winker, odi, odi. Jerry Koning. En Mike, na Maiku Project, odi, odi, Noord-Suriname, grani, grani. Moi tori, moi tori, moi tori, moi tori. En dan mensen, dit was het weer. Het programma Akomfo na wi sani. Den sma di sa mi no skrifi, mi e bari unu dya wan odi odi. En we zijn volgende week terug met het programma Akomfo na wi sani. Mi e winsi un alamala pe wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana. Ik ben Gino Vien, obiaman Gino Vien. A obia na wan kantasi, obia ede na titi. Mensen, a so un mus bari den konfo fu odi. A so un mus taki nanga den konfo, so un mus taigi den taki fa un lobi den. Èn un meki bigi gi den. Want na so yu o tyari yusrefi bigi, bika wi alamala bigi, èn wi alamala na Gado, èn wi alamala na basi fu unsrefi. Na so a de. So, mi e bari wan bigi odi te tapu a sori bakana. Ik wens jullie allemaal een goede prettige dag vandaag. Ik ben niemand anders Gino Vien. Odi, odi, lespeki, lespeki na mama fu obia. Brasa. Odi, odi, odi.